Azul, anṣuf yis-wen. Tizi n Tizwa ad d-yuɣalen i tmeddit-agi daɣen srid ɣef tɣuzi n 52 dqayeq. Awal akked uḥeddad n wawal, tameddit-agi t-id-nini, yerna ahat ula d kenwi akka ara s-tsemmim, imi akka s-tsemmim yakan. Zedek Mulud, ilmend n yiwet n temlilit ara d-iheggi i wass n lḥedd di lehna, ass n tlata di meɣres, dagi di Lpari. D tagnit ad nemlil, u d tagnit daɣen ad nemlil ayen i ɣ-d-yessufeɣ di tesfift-ines n 16 n tezlatin, ami tura tettunefk tegnit ad nemmeslay fell-as. Lmulud, azul fell-ak, mreḥba yes-k. Azul fell-am a Ǧahida, azul i wigad i d-yettwalin tadwilt-agi. D aseɛdi wi d-yuɣalen acḥal aya? Acḥal-agi, ddeqs-agi quand même, aseggas, aseggas, ha? Aseggas. Ajdid almi tura i ɣ-d-yewweḍ, yani waqila kečč i yebɣan akka, ha? Tasfift teffeɣ-d deg unebdu iɛeddan, donc teffeɣ-d di juillet waqila, deg unebdu iɛeddan i d-teffeɣ. Teffeɣ-d juillet iɛeddan, oui. Ur tebɣiḍ ad d-temmeslayeḍ fell-as, i wacu? Ur ɣ-d-tessawḍeḍ ara lexbar, en tout cas. Nesla belli yeffeɣ-d wejdid n Zedek Mulud. Si, si, aṭas i d-yennan ya ad nexdem des émissions. Nekk i tt-iḥekmen, nekk i yebɣan akken. Nniɣ-as ma ad tt-id-nessufeɣ kan akka i ṭṭlam. Ma telha ad tban, ma tecmet ad tban. Nniɣ-as, de toute façon, ma yella kra igerrzen deg-s ad d-yufrar weḥd-s. Ad d-yufrar, ma ulac dɣa, meqqar ulayɣer ma nerna awal. Leɛtab i terwiḥt. Ur ẓriɣ ara, justement, c'est ce qui fait la force inaẓuren-nneɣ n tura, ulamma tetḥeqqem belli txeddmem ayen ilhan, tweznem awal, d ifennanen n tidet, mais tezgam tettaggadem, am akken tettaggadem ad tessenquqlem ahat nniya n wid i ken-iḥemmlen, neɣ am akken tettaggadem ad tesxeṣrem, ulamma acḥal-agi tura i d-telḥam d amecwar, d abrid di lfen, di ccna. D tidet, mi qqaren Vous avez peur de décevoir. De décevoir, oui, c'est sûr, ben oui. Ma ad k-iḥemmel yiwen, ur tbeqquḍ ara ad k-d-isukkes, ur tbeqquḍ ara ahat ad tenquqel nniya-s fell-ak. En plus, afennan meskin d bnadem meḥsub yettḥussun aṭas, donc ciṭ ameqrur, akken i s-qqaren, ameqrur amecṭuḥ, ouais. Ciṭ ad t-issefreḥ. Yeshel i unuɣni, yeshel i lferḥ. Voilà, ciṭ ad t-issefreḥ, ciṭ ad, tikwal d tamuɣli akka i k-id-ixẓer yiwen ahat akka, amek ara m-d-iniɣ, meɣzi neɣ tidist, ahat ad tḥusseḍ. Nfeɛ ma d tamsalt n wawal meqqren neɣ yella kra. Voilà, donc, u ma iruḥ ad ixdem ufennan lḥaǧa, ilaq ad yagad, xaṭer akken i s-qqaren, ma ur tettagadeḍ ara, ma ur tettkukruḍ ara, neɣ ma ur tesɛiḍ ara le trac akken i s-qqaren, u mačči d afennan i telliḍ. Donc, ilaq ad yili. Voilà, mačči akka akk i llan ifennanen. Wagi d lfen n ṣṣeḥ, mi fat yezdeɣ-ik tẓuri, d win yettaggaden, d win yettergigin, yal tikkelt mi ara d-yemmeslay, yal tikkelt mi ara t-id-walin yimdanen, yal tikkelt mi ara sen-d-yecnu. Ça fait partie de sa vie, hein, tudert-is. Akka, akka. Alors, 16 n tezlatin, yeččur wul-ik tikkelt-agi, ur tesnumeḍ ara tessufuɣeḍ-d 16 n tezlatin, u tikkelt-agi 16 ččurent, mmdent, ččurent akked lmeɛna, u kul tizlit d acu i d-terfed di temsal i d-textar tikkelt-agi, neɣ ahat d timsal i k-ixtaren, axaṭer mi ara s-nsel, c'est une vraie balade, hein. D tidet, 16 tezlatin, mačči meḥsub d tamsalt meḥsub bɣiɣ ad xedmeɣ 16, llant 16 xedmeɣ-tent. Mačči d tamsalt n leḥsab, ha? Nekkini, voilà, exactement. Nekkini ur ḥemmleɣ ara ad ssegriɣ tizlatin ar deffir, axaṭer ma xedmeɣ tizlit, tetteddu d wayen akken ddreɣ di teswiɛt-nni. Donc, tcudd-d ar liḥala-inu, ẓriɣ lukan ahat ad tt-ǧǧeɣ, ahat d lmuḥal. Teǧǧ lweqt ahat daɣen. Nekk ad tt-ǧǧeɣ. Ad tbeddleḍ abrid. Ma beddleɣ abrid anda nniḍen, donc, voilà. Donc, ḥemmleɣ ayen yellan, ayen iwejden, ilaq ad d-iddu di l'album-nni n yimir-nni. Safi, aṭas i yeḍran yid-neɣ di tallit-nni, xaṭer 16 n tezlatin, akken i d-nniɣ, terfeḍ-d yakk ayen i ɣ-iceɣben, ama ɣef teqbaylit, ama ɣef tmurt n Leqbayel, ama ɣef D isental n meḥsub yemxalafen, si tezlit ar tayeḍ, ad tafeḍ d ayen nniḍen arkelli, mačči meḥsub, ur ṭṭifeɣ ara kan yiwen usentel neɣ sin, yal tizlit Yal tizlit d asentel, d tamsalt ɣef i Hataya, en plus, meḥsub tura, zik-nni meḥsub nesseklas ahat yal aseggas neɣ yal aseggas d uzgen. Tura, ar taggara-agi, beddlen lumuṛ. Yewɛer bac ad tessekelseḍ am zik ma ak-yehwu. Donc nuɣal nesseklas yal 4 snin neɣ yal 5 iseggasen akkenni. Wa teqqim d tagnit iweɛren aṭas ɣef unaẓur ass-agi, liḥala ideg tettɛeddim ass-agi. Zedek Mulud, amek i yesɛedday tallit-agi iweɛren? Kif kif, je résiste, je fais de la résistance. Voilà, am nekk am inaẓuren nniḍen. Taswiɛt-agi d yir nettat ɣef unaẓur, ɣef igad akk ixeddmen meḥsub taẓuri. Abeɛda meḥsub anaẓur teqbaylit, anaẓur icennun s teqbaylit. Yakan zik déjà yeṣɛeb. Yeṣɛeb. Dɣa tura meḥsub, tura dɣa cwiṭ kan. Ma zik yewɛer, tura yewɛer akter, yewɛer ugar. Voilà, donc liḥala unaẓur teqbaylit ass-agi ur tessefraḥ ara. Voilà, donc ilaq ad txedmeḍ, meḥsub teḥres teswiɛt, ilaq ad txedmeḍ ayen nniḍen bac ad teččeḍ aɣrum. Donc afennan, il n'arrive plus à vivre de son art, de ce qu'il fait. Voilà, donc ma txeddmeḍ ayen nniḍen à côté, donc obligé ad tesneqseḍ deg uxeddim-nni, di tẓuri-nni txeddmeḍ, axaṭer ahat ilaq ad tɛiceḍ, ilaq ad tidireḍ. Afennan yesɛan tawacult, yesɛan une responsabilité, ilaq tamezwarut d aɣrum, ilaq ad teččeḍ lqut. Donc ccna ur yeččay ara aɣrum, akken kan ad nemsefham. Ccna n teqbaylit ass-agi ur Ccna n teqbaylit ass-agi yewɛer bac ad tidireḍ yis. Ur walaɣ ara amek. Zik-nni, akken ibɣu yili, tessers teswiɛt. Ar taggara-agi, le CD ur yettnuzu ara aṭas. Donc ur yettnuzu ara, donc xas txedmeḍ akkagi meḥsub un album, ad ixdem le succès, ad t-awin lɣaci, ad s-slen, mais mačči aṭas n wigad i t-yuɣen. Donc tura yeqqim-d kan le spectacle, yeqqim-d tmeɣriwin-agi ad nxeddem. Meɛna daɣen timeɣriwin ulac aṭas. Ulac aṭas, yiwet neɣ snat. Ma txedmeḍ snat neɣ tlata tmeɣriwin i useggas, Ma teččeḍ ay amuḍin. Alors liḥala, liḥala d tagi kan, d tagi i yellan. D'ailleurs, tecniḍ, tewwiḍ-d akka ciṭuḥ ɣef temsalt-agi, deg yiwet n tezlit umi tsemmaḍ Taggara. Anda i tesneɛteḍ ciṭuḥ ɣer umedyaz. D tidet, oui, tizlit-nni teɛna anaẓur di taddart di tmurt n Leqbayel. Voilà, amek yella, amek i d-iggra. Voilà. Voilà, c'est un constat. Taggara, taggara unaẓur. Voilà. Ma nessaram ad d-iggri liser, nessaram ad d-iqqim liser. Asirem ilaq ad yili. D'ailleurs, ayen i ɣ-d-tewwiḍ di tesfift-agi-inek, a Lmulud, mi ara s-nsel, tikwal yella wayen akka yesnuɣnun aṭas, axaṭer xedmeɣ-d quand même un constat ɣef wayen i d aɣ-yuɣen, ɣef umennuɣ, ɣef tmaziɣt, ɣef teqbaylit. Llant akka temsal i ɣ-yesnuɣnayen, mais daɣen din din, am akken i ɣ-d-tefkiḍ aserfiq, sya ɣ-t-id-terreḍ sya, yeččur daɣen d asirem. Ay, tura ayen illan ilaq ad t-id-tiniḍ, ilaq ara ad yettwaffer, ilaq tidet, ilaq ad tettwabeggen. Après tura meḥsub yeɛǧeb neɣ ur yeɛǧib ara, winna d ayen nniḍen, de toute façon d ayen i yellan. Acu kan, akken i s-qqaren, asirem ilaq toujours ad yili, ilaq toujours ad tqellbeḍ amek ara tbeddleḍ liḥala-k, amek ara taẓeḍ ar zdat, amek ara, voilà, amek ara tkemmleḍ abrid, amek ara tkemmleḍ amennuɣ ar zdat, bac akken ad tbeddleḍ liḥala. Xaṭer c'est grave ma tḥebseḍ dinna, ma daymi d-temmugreḍ ugur ad tḥebseḍ, ihi terwi. Terwi, voilà. Terwi liḥala yerna s tidet. Akken i d-nniɣ, aṭas n temsal i d-iger Mulud Zeddak gar wallen-is tikkelt-agi, ticki ahat ad nsel i kra n yibruyen si tezlatin i d aɣ-d-tewwiḍ, ad d-smektiɣ wid aɣ-d-ittwalin. Zeddak Mulud ad d-iheggi ihi tameɣra ass n lḥedd-agi, ass n lḥedd-agi di lehna ɣef 3:30, ɣef 3:30. Dagi di Lpari, ssarameɣ aṭas ara truḥem. Ɣiwlet ad tḥermem imukan-nwen, ma ulac ineggura ahat Ahat ur ttafen ara imukan, ssarameɣ aṭas yid-wen ara truḥem. Ad twalim Lmulud, ẓer amek i d-yettheggi timlilit-agi, tameɣra-agi. Nettheggi-tt-id, aql-aɣ deg-s, iḍelli i nekfa les répétitions, i nekfa aheggi. Donc, ad ilin akked-i setta les musiciens. Ɛerḍeɣ beddleɣ cwiya, skecmeɣ-d kra n tezlatin si tesfift-agi taneggarut. Donc, ad yili wejdid, ad yili, Voilà, donc ad ilint kra n teqdimin, kra n tejdidin. Voilà, u ssarameɣ daɣen ahat ad sen-d-fkeɣ akkagi abruy seg wayen ad d-iteddun ar zdat. Ṣafi, ad d-ittewwa ujdid daɣen, ha? Nniɣ akka, abrid ilaq ad ikemmel. Abrid, d'ailleurs, il y a une belle chanson, hein, tsemmaḍ-as d abrid kan, ad s-d-nsel ticki. Acu kan, kif nebɣa ad nezwir, ad nsel i ubruy seg yiwet n tezlit icebḥen aṭas, axaṭer tameɣra-agi ara d-yilin ilmend n wass n tlawin di ddunit, donc c'est autour du 8 mars. U Zeddak Mulud d yiwen yecnan aṭas ɣef tmeṭṭut d liḥala-ines. Sin imeslayen kan ahat, Lmulud, amek i tettwaliḍ liḥala n tmeṭṭut, ama ɣur-neɣ, ama deg umaḍal ass n wass-agi? I liḥala n tmeṭṭut tura, mačči akken tella zik i tella, mais mazal quand même ayen i ilaqen ad yili, surtout di tmetti-nneɣ, ayen yeɛnan tameṭṭut taqbaylit neɣ tameṭṭut n Lezzayer s umata. Aṭas urɛad ahat i d-tḥell izerfan-is akken ilaq, akken llant tlawin di tmura nniḍen. Voilà, acu kan akken i s-nniɣ, mazal amennuɣ ad ikemmel. Ilaq tameṭṭut ad tesɛu azref am urgaz, voilà. Akken yesɛa urgaz, axaṭer tameṭṭut d amdan, argaz d amdan, acuɣer argaz-nni yesɛa kra izerfan anda yugar tameṭṭut deg izerfan-nni, donc ur walaɣ ara acuɣer ara yili, voilà. Wayagi ula di tmura yeddan aṭas ɣer zdat, ha? Ay, tura, akken yebɣu yili, quand même, ad neṭṭef tamurt ass-agi, tamurt n Fransa neɣ l'Europe neɣ timura-agi irkelli, tameṭṭut tesɛa azref-is, u xas ini am urgaz, quoi. Ad texdem ccɣel-is, ad teffeɣ, ad telḥu, voilà. Akken s-ihwa, akken. Voilà, ben oui. Ula di tmurt taggara-agi tbeddel ciṭuḥ quand même, ah. Yettbeddil, annect-nni i m-d-nniɣ, tettbeddil quand même ciṭuḥ. Tameṭṭut txeddem, ɣas tameṭṭut, ɣas d tamsedrart di taddart, ad d-tekker ṣṣbeḥ, ad tawi arraw-is à la crèche, d ayen ur nelli ara zik, tura même les crèches ldint i wakken ad truḥ ad texdem. Tura les mentalités, bien sûr, ttbeddilet cwiya, cwiya, daɣen mačči d ayen ara tbeddleḍ kan akkagi deg yiwwas. Voilà, donc ssarameɣ i teqbaylit ahat ad tif akk tiyaḍ. Ad tif akk tilawin akkelli, umaḍal arkelli. D'ailleurs, ad s-tenbud akk tisfifin ara d, mačči tisfifin, tizlatin akk ara d-ilin di temlilit-agi. Kini, Zeddak Mulud yecna ɣef tlawin, yecna, u mi ara tecnuḍ ɣef tmeṭṭut, tecnuḍ ɣef tayri. Seg yiwen imedyazen i yecnan tayri s wudem icebḥen s waṭas. Ula di l'album-agi, aṭas n tezlatin n tayri s i d-tuɣaleḍ, ad t-id-nesmekti ahat ticki. Ey, tayri, tayri ur ilaq ara ad tkellxeḍ s tayri. Tayri d ayen ilhan, d ayen icebḥen, d ayen, d ddunit, ah. D ayen isdukkulen imdanen s wul, s wayen ilhan. Donc tayri yella kullec deg-s, tella lehna, yella usirem, yella umsefham, yella aṭas n lecɣal i yellan. Donc tayri, icebbi Rebbi, ma tecnuḍ tayri, ur ilaq ara tecnuḍ kan akka. Tura tettɛeddi temẓi, temẓi tzemreḍ ad txedmeḍ akkagi, kan akka. Mi bnadem, un certain âge, ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ kan akka, ilaq ma ad d-tiniḍ awal, ilaq ad yili s lmeɛna-s, ad yewzen. Voilà, donc c'est vrai, tuɣac n tayri ur xeddmeɣ ara aṭas ar taggara-agi. Ma xedmeɣ tizlit. Mačči d tewser, neɣ a Lmulud? Mačči d tewser, tayri ur tkeffu ara, tayri. Alma nemmut, alma nemmut, tezmer ad tfukk ddunit. Tayri fell-as, ad iniɣ, d tayri i d-ifkan tudert. Voilà, donc, bien sûr, mačči kif kif amek ara twaliḍ tayri ma yili meẓẓiyeḍ, ma yili meqqreḍ, ainsi de suite. Voilà. Kul tallit tesɛa ayen i tt-imeyyzen aussi. Mais tayri tella, ilaq ad tili tayri, axaṭer ma tekfa tayri, wala ara acu ara d-iqqimen. U deg yiwet si tezlatin i tenniḍ, amek ay teḍru ma stehzaɣ di tayri-m, donc c'est à entretenir aussi, tayri. Am akken daɣen, ma fehmeɣ mliḥ, am akken teqqim ciṭuḥ tamsalt-agi est tabou ar Leqbayel, keččini tɛerḍeḍ ad s-tekkseḍ ciṭuḥ timeckukan irkul, d'ailleurs tenniḍ-as i ilemẓi ḥemmel s teqbaylit, tecbeḥ tayri s teqbaylit. Parce que nekkni ur d-nhedder ara aṭas ɣef tayri, am akken. Ah, justement, wagi xedmeɣ-tt exprès, xaṭer, enfin, exprès, xedmeɣ-tt, yella ccɣel-agi ad d-qqareḍ deg-s, qeṣreɣ déjà akked kra n yemdanen ɣef ccɣel-agi. Nniɣ-as tayri ar Leqbayel, ilaq as nbeddel udem, ilaq ara nsetḥi ad d-nini tayri, neɣ ad nsetḥi ad s-tiniḍ i win tḥemmleḍ ḥemmleɣ-k, neɣ i tin tḥemmleḍ ad s-tiniḍ ḥemmleɣ-kem, ulac lɛib deg wannect-agi. Akken arkelli, timura nniḍen arkelli qqarent arkelli, yeshel yettɛeddi kan akkagi. Nekkni mi d-newweḍ ar dinna, ur iban ansi ɣ-d-ikka ccɣel-agi, meḥsub ma si leɛwayed n Leqbayel, neɣ ahat si ddin. Ahat. Ur neẓri ansi t-id-newret. Quand même imawlan-nneɣ, même imawlan-nneɣ, ad tafeḍ akken d ttrebga aussi. Mi ara twaliḍ ahat baba-k werǧin i yessawel i yemma-k s yisem-is, je parle de toutes les familles, akk tiwaculin. Donc, Eh, bah oui. Voilà, donc ilaq ad nbeddel ahat timsal. Donc, ilaq ad nbeddel, bah oui, ilaq, au contraire, ilaq ad neqqar souvent, c'est bien. Xaṭer quand même, ad s-tiniḍ i yiwen neɣ i yiwet, ḥemmleɣ-k neɣ ḥemmleɣ-kem, ccɣel meḥsub tekkseḍ-as ugur, meḥsub teẓriḍ belli yeẓra belli ur sɛiḍ d acu i izemren ad t-id-yas si lǧiha-k. Voilà. Xaṭer ma ad s-tiniḍ i yiwen ḥemmleɣ-k, c'est, tu vois, ccɣel meḥsub kfan lehdur. Yeẓra belli aql-ak ar tama-s, voilà, lxir i s-tebɣiḍ, ala lxir. Yiwen n ttbut icbeḥ aṭas, tecniḍ tayri s yiwen n wudem igerrzen aṭas, d-nuɣal ad nsel ahat ticki di tesfift-agi tajdiṭ. Acu kan, bɣiɣ ad d-smektiɣ yiwet n taɣect icebḥen aṭas, di lehna, une très belle déclaration d'amour s teqbaylit, s teqbaylit, vraiment. Di lehna, ad tt-nbudd, ahat sin imeslayen kan ɣef taɣect-agi, Lmulud, mi tt-txedmeḍ, tu étais dans quel état d'esprit ? Parce que dinna vraiment d leḥmala s teqbaylit, c'est... Taɣect-agi, wellah, mačči ma nniɣ-am-t-id ussan iɛeddan, neɣ ala asmi akken nqeṣṣer akken i dagi. Xaṭer telḥa aṭas taɣect-agi, telḥa s waṭas. Tizlit-agi xedmeɣ-tt spécialement i tinna ḥemmleɣ. Nniɣ kan, i tmeṭṭut-iw. Ihi tenniḍ-d, mi tt-id-mmektaɣ. Voilà, nniɣ-am-t-id déjà. Donc, nniɣ-as i tmeṭṭut-iw, nniɣ-as ad m-xedmeɣ yiwet n tezlit, yiwet n taɣect. S kra n tmeṭṭut ara s-islen ad s-teɛjeb. Ad tɣil d nettat. Voilà. Donc, nniɣ-as tilawin arkelli, ad bɣunt arkelli. Ad ilint deg umkan-is. Ad ilint, voilà. Donc xedmeɣ-tt, tizlit-nni teffeɣ-d akken. U en plus, meḥsub ur teḥwaǧ ara, d ayen ttxemmimeɣ i d-nniɣ daxel, meḥsub d tamsalt kan umbeɛd userked n lehdur. Ad nuɣal daɣ ɣer userked n lehdur, ɣer imeslayen i d-tettawiḍ, ɣer... Wamag c'est un thème, d asentel, deg walleɣ-iw ifra. Ça veut dire, ad s-iniɣ kan ayen akkenni, ayen akken bɣiɣ ad s-t-iniɣ, ayen akken bɣiɣ ad s-t-xedmeɣ, ayen akken bɣiɣ ad tt-waliɣ deg-s, ilaq ad d-afeɣ imeslayen kan, voilà, donc, tufiḍ-ten-id yerna mṣaban, yerna ulac taruẓu uqerru-s deg-s, taruẓu uqerru, au contraire, tizlatin nniḍen ahat i yuɛren. Wamag tagi teshel, axaṭer, voilà. Tout ce qui est simple est beau, hein, ki qqaren ula d Iṛumyen. Ad tt-nbudd yakk tilawin i ɣ-d-ittwalin lawan-agi. Abruy si tezlit Di lehna, akka. I teqbayliyin. I teqbayliyin anda ma llant, di lebɣi-nkent, Zedek Mulud. Di lehna am bnuɣ axxam, ad rreɣ tidet i lsas-is. Ad kemm as-ikkes n ṭṭlam, ad kemm yettafat-is. Ad d-jemɛeɣ tirga, ad beddeɣ ar qessam, ad s-tebruɣ gar ifassen-is. Am beddleɣ tiram, ad ttezziɣ fell-am, am ferṭeṭṭuf zeǧǧig-is, a tin ḥemmleɣ. Am d-leqqmeɣ tibḥirin, lwerd d lyasmin, yal ajeǧǧig ad t-neẓẓel. Ifraxen ad ttezzin, ad am-ttezzin, yal wa d ansa am t-icennu. Leḥcic akked tqeddacin, aman ad ttmirin, am nejreɣ temda ɣef uẓru, a tinna ḥemmleɣ. Taqecwalt n tbexsisin d tisemmaḍin, ad ten-id-tafeḍ ar uzezwu, a tinna ḥemmleɣ. Xḍiɣ i ẓẓerb uɣanim, ula i d-iyi-wwin, ẓriɣ as yezmir waḍu. D leswar ara m-d-izzin i widen ur d-ttɛeddayen, win tugiḍ ur d-ittsukku. Tizizwa di tɣurasin, tamemt d tẓidanin, d ayen akken akk nebɣa nerwu, a tinna ḥemmleɣ. Amraḥ ṣṣdeḥ tixxamin, usu d tsumtiwin, win yeɛyan ad isteɛfu, a tinna ḥemmleɣ. Di lehna yiwet tezlit gar tezlatin icebḥen s waṭas i yecna Zedek Mulud, i ɣ-yessaɣen tanumi yal tikkelt di tezlatin-inek tesserzafeḍ-aɣ ar tmeslayt-nneɣ surtout, hein, c'est un sacré travail n Zedek Mulud. Tleɛbeḍ s imeslayen d'une manière extraordinaire. Seg yiwen umeslay tzemreḍ ad d-tebnuḍ tizlit. U tessekfaleḍ-d aussi kra imeslayen, zemreɣ ad d-iniɣ, ruḥen ad negren. Ur sen-nsell ara s waṭas, ur ten-nesseqdac ara s waṭas. Keččini quand même tettarraḍ-aɣ-ten-id ara, i wakken ad d-tiniḍ atni wigi-agi-nneɣ, refdet-ten. Yella wannect-agi. Wagi d, am d-iniɣ leqdic-iw d anadi. Daɣen ma nettzuxxu s teqbaylit, ma nḥemmel taqbaylit, ilaq ad d-nefk amek, Faut argumenter. Ah, exactement. Mačči kan, Mačči kan nelha dayen. Mačči kan nelha dayen. Voilà, donc ttaɛraḍeɣ ad d-awiɣ ayen akken iruḥen surtout, neɣ ayen akken yuẓan ar rrwaḥ, iqerben ar rrwaḥ. Ttaɛraḍeɣ daɣen ad d-beggneɣ ccbaḥa n tmeslayt-nneɣ, ccbaḥa n teqbaylit. C'est vrai, mačči d ayen isehlen. Amek i txeddmeḍ? Anda tettnadiḍ? Ɣur-k tettsennideḍ? Ttnadiɣ anda ufiɣ ad d-leqḍeɣ kra, ad t-id-awiɣ. Akka, deg wayagi akk yettwarun s teqbaylit, deg wayagi akk lli daɣen yettwacnan s teqbaylit, akked wayen arkelli, akka tikwal deg ubrid, tikwal Akkagi anda ma teddiḍ, voilà, ilaq toujours tameẓẓuɣt-ik ad tt-tefkeḍ i wannect-nni, win ixeddmen ccɣel-nni weḥd-s kan, nekk tikwal mebla lebɣi. Axaṭer win ixeddmen ccɣel-agi, win ixeddmen, iḥemmlen awal, iḥemmlen tutlayt, iḥemmlen tamedyazt, ilaq d'abord ad isemḥes. Ma ur tessemḥseḍ ara, ur tezmireḍ ara, voilà. I ma telliḍ seg wigad iḥemmlen akk taqbaylit, s wudmawen-agi akk i d-tenniḍ, u twaliḍ liḥala s anda tessaweḍ teqbaylit n wass-a, liḥala s anda tessaweḍ, s anda yessaweḍ umennuɣ ɣef teqbaylit, ɣef tmaziɣt ass-agi, xaṭer akken i d-tenniḍ seg on fait de la résistance, déjà acennay kan, afennan, anaẓur iwɛer-as i wakken ahat ad yidir autant que tel. Alors là, mi la terniḍ tcennuḍ timsal-agi irkelli i D ṣṣeḥ, c'est vrai, axaṭer ma anaẓur ahat, lukan mačči d ccna n teqbaylit, ahat ass-agi nezmer ad d-nini tenger teqbaylit. Ay tt-iṭṭfen d tamedyazt, ay tt-iṭṭfen d tizlit n ccna i yeṭṭfen taqbaylit. Wamma lukan ahat ur nesɛi ara ccna-agi, ur nesɛi ara tamedyazt, ur nesɛi ara isefra, ahat ass-agi ayagi, ciṭ-agi d-iqqimen di teqbaylit, ahat ikemmel. Voilà, donc c'est vrai, ass-agi taqbaylit tuɣal d tutlayt, isem-is taɣelnawt di tmurt n Lezzayer, ilaq amennuɣ ad ikemmel bac akkenni ad tuɣal d tutlayt tunṣibt. Ɣas yella wayen d-nḥella, mais mazal, mazal amennuɣ ilaq ad ikemmel. Ben oui, ilaq ad tuɣal d tutlayt tunṣibt di Lezzayer, ilaq ad s-ttwafken wallalen, ad s-ttwafken, amek ad am-d-iniɣ, ayen swayes ad tqeɛɛed iman-is di tmurt-is. Axaṭer ass-agi mačči d tamsalt kan meḥsub tḥemmleḍ aya neɣ aya, d tamsalt les moyens, d tamsalt iṣurdiyen, d tamsalt les budgets, voilà. Donc ass-agi tutlayt tmaziɣt tekcem s aɣerbaz di tmurt n Lezzayer, bien que mačči akk di Lezzayer, mais quand même c'est un début, yella wayen illan. Donc tura ilaq kan ad fken les moyens, voilà, i wigad-nni iqeddcen di teqbaylit, bac akkenni ad tuɣal ad tqeɛɛed iman-is, ad taf iman-is, ad tesɛu ayen swayes ad tecbu, ara taẓ ɣer zdat, ara taẓ ɣer zdat, ad tecbu ayen sɛant akk tutlayin n ddunit. Voilà, donc tura ilaq d l'État kan, ilaq d ddula kan ad d-igren iman-is di ccɣel-agi. Mačči d ayen ay yerfed win yettnadin, neɣ win yettarun, neɣ win, Exactement, sinon akken i k-yeɛǧeb ur tezmireḍ ara. Acu ad txedmeḍ? Zik ncennu, nettawi-d ciṭ iṣurdiyen di ccna, nettaɛraḍ nqeddec dinna, ass-agi ula d ciṭ-nni ulac-it. Donc imagine ass-agi dɣa teḥbes, yeɛni tizlit-agi taqbaylit, meḥsub tagi yessakayen, tagi yemmalen iberdan, tagi yetteldin allen, ad teḥbes. Acu ad d-iqqimen? Voilà. Donc ass-agi, icebbeḥ Rebbi, ilaq ddula kan i izemren ad d-tefk iṣurdiyen, puisque, bah oui, llan daɣen ahat wigad izemren, wigad yesɛan iṣurdiyen zemren, meɛna icebbeḥ Rebbi, aṭas n Leqbayel meḥsub ur ttsufuɣen ara iṣurdiyen-nsen ar ccɣel-agi, ar la culture. Wa ttextiren ahat ad ɛawnen ayen nniḍen wala yidles. Voilà, c'est triste, mais c'est d ayagi i yellan. Donc ass-agi ur nezmir ara ad s-nini i yiwen acuɣer akka neɣ akka, ilaq d ddula kan, xaṭer à partir du moment testeɛrfeḍ belli tella tutlayt-agi di tmurt-agi, llan yemdanen i tt-iheddren, llan yemdanen i yebɣan ad ilin yis. Voilà, donc c'est des citoyens algériens, donc ilaq ad sɛun, ilaq tameslayt-nni-nsen, ilaq ad sen-tefkeḍ les moyens s wacu ad qedcen di ccɣel-nni, voilà. Aṭas i d-yeqqaren ass-agi amennuɣ ɣef teqbaylit, am akken yuẓa ciṭuḥ ɣer deffir, am akken ilmeẓyen ur ten-teɛni ara, ala yeɛni neqqar. Acu kan, nekkini mi ruḥeɣ ɣer tmurt, mačči aṭas ayagi, rriɣ-d s lexbar d akken ilmeẓyen mi ara sen-tefkeḍ ayen yelhan ad as-slen, ayen ara ten-yessakin, ayen ara senden autant que jeune, parce que ttqelliben ɣef yiman-nsen déjà. Amedya, nniɣ-ak-t-id qbel ma tebdu tedwilt, aṭas n yilmeẓyen i isellen i Zedek Mulud. Zemreɣ ad d-iniɣ d ilmeẓyen i isellen ugar, ahat, imeqqranen i Zedek Mulud. A takerrust uɣur kecmeɣ di tmurt, ad nafeɣ Zedek Mulud. Ami s-nniɣ tura Zedek Mulud-agi kan i yellan, ben, un jeune, inak dagi i yellan tura, dagi i d-yeggran. Donc, venant d'un jeune de 30 ans, 32 ans, ça te fait quoi de... Aṭas, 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 aṭas i d-iqqaren akkagi, ula nekk sliɣ-d akkagi. D tamawt i d-yuɣalen s waṭas, mačči axaṭer aql-ik dagi, mais, qqaren akkagi. Bah oui, axaṭer les deux derniers CD-agi-inu, akken ibɣu yili lḥal, meḥsub mačči zuxxeɣ s yiman-iw, amek, ils ont démontré le contraire de ce que pensent beaucoup de gens. Donc, naqal kra iseggasen-agi iɛeddan arkelli, meḥsub skecmen-aɣ deg uqerray-nneɣ belli dayen tura Leqbayel neɣ ur fehhmen, ur sefhamen. Ur fehhmen, meḥsub dayen ttin-tt ar ccḍeḥ, dayen akk umi ara sellen, dayen kan d ccḍeḥ kan i ḥemmlen, voilà. Dɣa mbeɛd ccɣel, dɣa wigad-nni akk ixeddmen akkagi ccna-agi irkelli, meḥsub la chanson à texte, msakit, ḍerfen cwiya, ḍerfen, meḥsub tḍerf-iten teswiɛt. Donc c'est un phénomène de mode, le rythme, ayennat et tout. Ils ont limité la chanson kabyle à un seul rythme, fkan kan ddḥis, ad ceḍḥen, d aya. Donc telḥa-d akkenni, ahat waḥed 10 iseggasen, neɣ ɣas ini si 2000, 2001, akkenni et tout. Donc tkemmel akkenni, yuɣal après wigad ixeddmen taqbaylit, même ad d-isuffeɣ yiwen akkagi, isuffeɣ-d di ccetwa. Akka neɣ ala? Di ccetwa, ad yeggad ad d-isuffeɣ akk deg uhetwir n unebdu, ad s-yini nekkini tranquille, safi ǧǧi kan. Voilà, exactement. Et keččini, d'ailleurs, je pense que c'était un défi, hein. C'était pas un défi, wallah, ma c'est, neɣ d akken kan i ma yella yakk leḥsab-nni yakk lliɣ. Acu kan, tikwal txedmeḍ ḥaǧa s nniya, ad teffeɣ di ṣṣwab, ur teẓriḍ amek ad teṭṭerḍeq. Ad tt-id-yawi Rebbi di ṣṣwab, akken i s-qqaren. Donc, yewjed-d u-CD-nni-inu, mois de juillet-nni n 2008, liḥala tmurt. Voilà, aṭas i yi-d-innan, llan wigad i yi-d-innan, ṣber cwiya, ar ad iɛeddi akk uhetwir-agi. Ad tɛeddi. Nniɣ-as non, ur bɣiɣ ara. Eh ben, nniɣ-as yewjed, ilaq ad d-iffeɣ. Tura, icebbeḥ Rebbi wigad isellen. Ma mazal wid isellen. Mazal, ɛla ḥsab-ik? Nniɣ-as ma mazal wid isellen, ad sellen di ccetwa, ad sellen deg unebdu, ad sellen di tefsut, ad sellen. Deg unebdu kan ad nsel, tili. Voilà, nniɣ-as c'est grave, ma day win iḥemmlen taqbaylit, iḥemmel-itt kan di ccetwa, c'est grave. Akka neɣ ala? Donc, nniɣ-as ad d-iffeɣ, eh ben, yeffeɣ-d. C'est vrai. Aṭas i yi-d-innan meḥsub d yir ccɣel, tu vois. Finalement, Anis, voilà. Finalement, yuɣal après, yeffeɣ-d, yelḥa, slan-as lɣaci deg unebdu, yuɣal après, mazal yeddawar, ah? Yuɣal après, atan quand même iga abrid-iw. Peut-être ḥertadem. Yuɣal ad ssufuɣen lɣaci, quoi, les chanteurs, llan les chanteurs nniḍen. Voilà. Tura yuɣal après, iserreḥ ubrid, ad ssufuɣen deg unebdu. Bah, tant mieux. Je pense que c'est une autre manière de briser un peu aggu-agi i ɣ-d-iwwḍen, justement, ɣef ttxemmam-agi belli Leqbayel sellen kan i ẓḍiḥ werdiḥ, xḍan i wayen nniḍen. Wagi ur ttamen ara, win akka ur ttamen ara. Nekkini am qqareɣ, les deux derniers albums-agi-inu ffɣen-d, icbeḥ Rebbi d les jeunes ara isemḥasen aṭas wala. Non, wagi ḍemneɣ-k, wagi d ayen walaɣ nekkini, mačči kan d ayen walaɣ di twacult-iw, d ayen walaɣ ɣer, mačči, c'est que vraiment les jeunes-agi, ilmeẓyen n tura, uɣalen akk tura ɣer teqbaylit. Tɛedda zzedwa-nni, yeɛni, xas akken i meḥsub, yeɛni, mačči ur ddin ara, mi ur ufin ara, ha-t-an da ara ṭṭfen, mi ma asen-d-tefkiḍ. Ttnadin ɣef yiman-nsen, d'ailleurs tecniḍ fell-asen, ay aqcic. Voilà. Voilà, aqcic d-ilhan kan tqadumt-is d llebsa-ines, acu ara yels, tafeḍ ayen nniḍen ur t-yeɛni ara, mais daɣen c'est fait exprès. Eh ben oui, voilà, c'est fait exprès, justement, pour, donc, Donc, ufiɣ-d belli aṭas, aṭas n yilmeẓyen i yessemḥasen i wayen xeddmeɣ tura, i umi yeɛǧeb wayen xeddmeɣ, u ttqelliben daɣen, axaṭer quand même, nekk aql-i di tmurt i ttiliɣ, donc aql-i en contact yid-sen, ttwaliɣ-ten, heddren-iyi-d, qqaren-iyi-d. Donc, win ara m-yinin belli les jeunes ur ssemḥasen ara, Skaddben, d lekdeb. Ouais, ouais. Ad d-nsel yiwen ubruy i yiwet n tezlit teččur d asirem, tecbeḥ s waṭas, semmaḍ-as Am ass-a, am ass-a tbeddel teswiɛt, am ass-a tṣeggmen wussan, ad d-nheggi ijeǧǧigen, amek akken-nni? Ad d-nheggi ijeǧǧigen, ifenǧalen d ijdiden. Ifenǧalen d ijdiden. S tqendurt, amek akken-nni? S tqendurt yettfeǧǧiǧen. S tqendurt yettfeǧǧiǧen. Meɛna, ass-agi mačči d tin yettfeǧǧiǧen. Ha-tt-an daɣen. Di lebɣi-nwen, abruy si tezlit Am ass-a. Am ass-a tṣeggmen wussan ay aqcic, ad yuɣal ad aɣ-iban ay aqcic. Am ass-a tṣeggmen wussan ay aqcic, ad yuɣal ad aɣ-iban ay aqcic. Ur ttdumun yiberdan ay aqcic, yiwwas ad tedduḍ s axxam ay aqcic. Ad ferḥen baba d yemma ay aqcic, atmaten-iw d yessetma ay aqcic. Ass-n ɣur-i d tameɣra ay aqcic, ad neḥmu zzedwa di lḥara ay aqcic. Ad d-ɛerḍeɣ yakk tiḥbibin ay aqcic, ad d-rnuɣ tiǧiratin ay aqcic, d wid akk ɣ-yettilin ay aqcic, d wid akk ṣfant tismin ay aqcic. Ad heggiɣ ijeǧǧigen ay aqcic, ifenǧalen d ijdiden ay aqcic, s tqendurt ittfeǧǧiǧen ay aqcic, d webzim ɣef yedmaren ay aqcic. D abruy si tezlit Am ass-a, am akken i d-nniɣ, Lmulud, 16 n tezlatin, kul tizlit terfed ahat asentel u s telqay i irefden aṭas timsal i iceɣben ilmeẓyen, i iceɣben taqbaylit, i iceɣben tayri, tameṭṭut, liḥala n tmurt s umata. Yella wayen i yesnuɣnayen, yella wayen i yessefraḥen, d'ailleurs, il y a beaucoup d'espoir, am tezlit-agi umi d-nesla tura Am ass-a. Tella tayeḍ daɣen, ay afrux. Tenniḍ-as, ay afrux, beɛd-ik i temguḥlin, beɛd-ik i temguḥlin, d tfextin yundin, voilà, Igzam n iberdan. Igzam n iberdan. Akked yir tismin d wid ur numin, ḥemmleɣ-k ay afrux. Voilà, une très belle chanson i yessawalen i usirem daɣen, i usirem akked tayri, bien sûr. Ad nsel i ubruy deg-s mi hwa-yak. Awi-d ukan. Di lebɣi-nwen. Tecfiḍ i nelḥa i uqelqal unebdu. Tecfiḍ i nɛebba lexrif uburekku. Tecfiḍ i nelḥa i uqelqal unebdu. Tecfiḍ i nɛebba lexrif uburekku. Anta ur nesɛedda, anta deg ur nedda, anta ur daɣ nesru. Abruri lehwa, mi tɛedda ccetwa d tafsut ay afrux. Zelzez iman-ik, ali deg igenwan ruḥ. Lqid uḍar-ik, rẓ-it ur s-ttcuḥ. Affug d iferr-ik, ifer d afud-ik, a lbaz amecṭuḥ. Mi yerked ṭṭir-ik, serreḥ i taɣect-ik, tecnuḍ ay afrux. Afrux, tizlit nniḍen gar tezlatin n Zedek Mulud, ula di lmusiqa tikkelt-agi, am akken tbeddleḍ ciṭuḥ, ma yella nxedm-as taqrint ahat ɣer tesfifin iɛeddan, skecmen-d kra n wallalen d ijdiden, ahat i tikkelt tamezwarut i n-tesxedmeḍ, est-ce que d lebɣi-k ayagi? Mačči d abeddel i beddleɣ. Yewwi-d, voilà, rniɣ-d kra lecɣal, ur ten-xeddmeɣ ara. Wagi d tamsalt, voilà, d tamsalt, amek ara m-d-iniɣ, xas skud tleḥḥuḍ, ma txeddmeḍ kra, skud tleḥḥuḍ, skud ad tawiḍ, ad teɛreḍeḍ ad d-tawiḍ ayen ahat swayes ad tcebbḥeḍ ayen akken txeddmeḍ. Voilà, skud tleḥḥuḍ di ccɣel, skud tettgerrizeḍ, voilà. Ouais, on évolue, hein, am yakk, exactement, voilà. Mačči d tamsalt meḥsub, si zik i nebɣa nexdem akka, meɛna ahat, et puis tura kulci yedda ar zdat, ad tafeḍ ur d-iqqim ara lweqt anda ad tselleḍ i taɣect s dderbuka akked umundol, tura il faut, ass-agi, même la musique-nneɣ meḥsub ilaq ad tili, amek ara m-d-iniɣ, ad tili à jour quand même, ad tili akken llant lmusiqat n tmura nniḍen, voilà, deg yegduden nniḍen. Lmulud, d ameslay i d-issenṭaqen lmusiqa, ur ẓriɣ amek i ten-tessemsawiḍ, amek i ten-tesserkabeḍ, d ameslay qui t'inspire ɣer lmusiqa, neɣ c'est l'inverse, lmusiqa i k-d-ittawin awal, asefru? Kul tikkelt amek. Tikkelt ad d-yas usefru neɣ usentel d amezwaru, tikwal d isem-is, d talɣa, tikwal d lmusiqa ad d-yasen d tamezwarut, ça dépend amek. U kečč tebɣiḍ ad sen-tefkeḍ lmizan kif kif, neɣ tmaleḍ ciṭuḥ ɣer usefru ugar n talɣa? Nekkini amek ḥemmleɣ, ḥemmleɣ ad d-asen ɣef tikkelt. Ad msawin. Voilà. Xaṭer ma ad d-asen ɣef tikkelt, ccɣel meḥsub sûr belli ad tgerrez tezlit. Xaṭer akken i d-usan, meḥsub dduklen-d ɣef tikkelt, donc qesden-d ad msefhamen. Mais ma yili kul yiwen yusa-d weḥd-s, ma yili ameslay neɣ asefru yusa-d weḥd-s, lmusiqa tusa-d weḥd-s, yewɛer bac akken ad ten-tesdukleḍ. Voilà. Amek i tettiliḍ di tallit-nni swaswa kan, justement, mi ara tiliḍ akka, ma teɛmer teɣrast-ik? C'est un état, je pense, on peut pas le décrire, icba-yaɣ xaṭi. Ur ẓriɣ ara, c'est taswiɛt anda ccɣel akka ad tḥusseḍ belli icewwel lbeḥr-ik. Belli, exact, mačči icewwel lbeḥr-ik, belli yella kra meḥsub i tebɣiḍ ad C'est un accouchement, hein. Voilà, quelque part, oui. Quelque part, ça veut dire yella kra k-yeddawaren deg walleɣ-ik, u tebɣiḍ ad terreḍ imeslayen fell-as, ad terreḍ, voilà. Voilà, donc yewɛer bac ad d-tiniḍ amek i, ur ẓriɣ ara. Amek i tettiliḍ di lweqt-nni? Tu es nerveux, neɣ plutôt calme, neɣ plutôt, Ah, non, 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 neɣ ad k-yeffeɣ leɛqel, ilaq ad taruḍ, maca ad iruḥ, neɣ... Ah, wala, ur yetteffeɣ ara leɛqel, non. Non. Ah, je suis pas nerveux, au contraire, ccɣel-agi ur zmireɣ ara, ma win ireffun, tikwal ad tagadeḍ ad yuɣal, ah, c'est winna iban, de toute façon, ma ad d-yas, ilaq ad k-id-yaf theggaḍ, après, neɣ maca ad iɛeddi, ur d-yettuɣal ara. Voilà, donc c'est sûr, ma ad d-yas kra, surtout anda vraiment, yeɛni, twalaḍ ça mérite, meḥsub ilaq ad d-yeffeɣ win akken. Voilà, meḥsub tḥusseḍ belli ccɣel-nni yelha, donc il faut profiter imir-nni. Voilà, taswiɛt-nni, degmi ad d-nuɣal alamma d tamsalt-nni, afennan ilaq toujours ad yidir seg wayen ixeddem. Axaṭer ma tettkumpuziḍ neɣ ma d-as l'inspiration, imagine ad k-id-taf kečč ad txeddmeḍ, ad d-as l'inspiration, ad k-id-taf ad txeddmeḍ lxedma nniḍen. Akka neɣ ala. Tesɛiḍ amɛellem neɣ tesɛiḍ ccaf-ik, tzemreḍ ad s-tiniḍ, donc yezmer lḥal, donc c'est au déprimant de la chanson, finalement, ad terratiḍ kra n lecɣal, ahat, akka neɣ ala. Teḍra-yak a Lmulud? Teḍra-yak akka? Ah oui, teḍra-yi. Après, tu es frustré, je suppose, ah oui, mliḥ, eh ben oui. Ma tḥesseḍ akken i tebɣiḍ ad txedmeḍ lḥaǧa d imar-nni ur k-id-iṣaḥ ara, ṣafi, sagi d tiḥeggas, d tiḥeggas i... Tzemreḍ ad d-tiniḍ akka. D tiḥeggas ad tḥewwseḍ tizlatin-inek. Oui. Mais malgré ça, bravo, xaṭer ɣas d tiḥeggas, mais mi ara sent-tesleḍ, on n'a pas l'impression d tiḥeggas i tḥewwseḍ. Au contraire, ad s-tiniḍ yefka-yasent lweqt, yefka-yasent, d'ailleurs, mi ara tesleḍ, alors, ɛawen-iyi ciṭuḥ, ma ruḥ, ad afeɣ agu d ṭṭelḥis. Ad afeɣ agu d ṭṭelḥis. Voilà, ad afeɣ agu d ṭṭelḥis. Yessaɣ-itt wegris. Ad afeɣ usu d asemmaḍ. Taferṣadit ɣef yidis, tasumt am yidis, lxiq akked ubuqemmaḍ, tujemma. Après, deg wul, yeggul weqrab. Yak, amu. Yella wayen yellan avant. Enfin, yeggul weqrab ur iris, yeggul weqrab ur iris, yufa tayet-is. Win i d-yecban yettɣaḍ. C'est très fort. Et puis, il y a la précision, hein. Tu es vraiment précis dans ta poésie, hein. Voilà, taferṣadit-nni tenniḍ-tt-id kan walaɣ-tt, am akken tegguni tiɣmert, tasumt-nni. Il y a la précision dans ce que tu écris. C'est... Ih, ḥemmleɣ ad ruḥeɣ ar, c'est précis, hein, voilà, ça veut dire daɣ asefru, daɣen asefru, ccɣel, il y a des images daxel-is. La tugniwin. Tugniwin, c'est ça, ilaq asefru ma as-tesleḍ, ilaq ad twaliḍ ad d-ittɛeddi gar wallen-ik, ccɣel, ad txayleḍ, voilà. Ilaq ad twaliḍ, ilaq asefru-nni, mačči d timesliwt ad as-tesleḍ, ilaq d awali ad twaliḍ. Voilà. Et tu arrives à... Voilà. Alors, ur ẓriɣ ara ma d la, ur ẓriɣ ara, ahat d la perfection, c'est ça le, voilà. Ad s-d-theddreḍ i yiwen, netta ad yettwali. Mačči d timesliwt ara yesel. Netta il a le tableau zdat-s, yettwali-t, ifeṣṣel-it. Bah, bravo, parce que exactement, nettwali les tableaux-agi, kini ma ara sleɣ i dagi, c'est des extraits kan d-nefka akkagi, mais c'est vrai que c'est très fort comme, ad d-nsel, mais wayak. D afug. D afug i ttafgen wussan, ad ṛwuɣ daɣen aswiḥi. D kemm i tt-iḥekmen. Tenna-yas daɣen aswiḥi. Daɣen aswiḥi. D afug, ɣef teɣribt waqila, ad d-nuɣal ad d-nemmeslay fell-as di lebɣi-nwen. D afug i ttafgen wussan, iḍelli i d-usiɣ, aql-i ass-agi ad ruḥeɣ. Am aḍu suḍen ɛeddan, werɛad i kem-rwiɣ, daɣen aql-i ad kem-ǧǧeɣ. Ad uqleɣ s adeg n wuḍan, daɣen ad swiḥiɣ melmi ad d-uɣaleɣ. Ad uqleɣ s adeg n wuḍan, daɣen ad swiḥiɣ melmi ad d-uɣaleɣ. Ad uɣaleɣ daɣenni ɣer liḥala-nni, ɣer gar leḥyuḍ d ilmawen. Axxam tzedɣ tsusmi, yiwen deg-s ur yelli, ɣur ulac wa d-ineṭqen. Teɣzi kayiḍ d nnhati, d ṣurdi tsigad ttwaliɣ udmawen-nwen. Ay ul tameddit-agi, ad d-ggriɣ weḥd-i, ad iyi-tadeg yersen. D afug i ttafgen wussan, iḍelli kan i d-tewwḍeḍ, ass-agi ad truḥeḍ. Wagi d udem nniḍen n lɣerba i icennu Zedek Mulud, d lɣerba n wass-agi, ḥkiɣ-d ciṭuḥ, win ak-d-isellen si tmurt-ik, d tidet-agi d lɣerba, tiki ur nettruḥu, agan hin bɣan akk ad ruḥen. Eh ben oui, mais c'est vrai, ur zmireɣ ad s-tiniḍ i yiwen diri-tt Fransa neɣ diri-tt, Mais kma sɣi taɣect-agi, wellah ɣas bɣiɣ ad ruḥeɣ, ad ttruḥuɣ ara dayen. Eh, wellah ara akka, yenna-yi-d déjà yiwen uqcic akkagi, yenna-k wellah zik ara bɣiɣ ad ruḥeɣ, yenna-k asmi texṣer-iyi nniya. Nniɣ-as dɣa axir akken ihi. Axaṭer, c'est vrai, tura lɣerba ma ad tt-id-twaliḍ sya d ayen nniḍen. Nniɣ akka. Fransa n tilivizyu, mačči kif kif, mačči kif tin n ṣṣeḥ. Akka. Daɣen, win meẓẓiyen ilaq ad iqleb ad, nniɣ akka. Ur zmireḍ ara kulli ad, acu kan nekk d anaẓur, nekk d amedyaz, ur zmireɣ ara ad skiddbeɣ ɣef yiman-iw neɣ ad skiddbeɣ ɣef yiwen. Donc, dagi walaɣ yella di lɣerba, dagi d-mmugreɣ di lɣerba-agi, nniɣ-t-id, voilà, akken tella. De toute façon, d ayen i yellan. Ma tusiḍ. Textareḍ-tt kečč i yebɣan ad tili yakan, neɣ textareḍ ussid taɣribt-agi i ɣ-d-tecniḍ akkagi, xaṭer, par exemple, aṭas inaẓuren, aṭas inaẓuren i d-iruḥen, ɣas ur d-ruḥen ara f zik lweqt, mais quand même après ssawḍen wwin tiwaculin-nsen, qqimen akk dagi, la mi ara nsel, I winna d leḥsab wayeḍ. Tura ma d tamsalt usellek uqerru. Sellek aqerru-k, winna d ayen nniḍen. Nekkini kan ufiɣ aserɣerwa di Fransa, ttawiɣ ɣer dadi. Mačči, twalaḍ amek, mačči kif kif. Nekkini, mačči d zzhu n Fransa i d-icqan. Ani akka. Nekkini, au contraire, lukan ufiɣ, c'est vrai, yelha ad tḥewṣeḍ, yelha ma tebɣiḍ, ma tessneḍ timura n medden akk, yelha ad tissineḍ. Mi mer ufiɣ d tamurt-iw ay igerrzen, d tamurt-iw ay iqeɛden, di tmurt-iw kan aql-i. Nettɛici dagi di lmawen, ttxemmamen akk dihin. Voilà. Donc, yenna-yas win s-isemman lɣerba. Acuɣer i s-semman lɣerba? Xaṭer d lɣerba. Xaṭer mačči d ayen isehlen. Ɣas ulamma k-qqaren lɣerba n zik akked tin tura mačči kif kif, meɛna lɣerba d lɣerba, teqqim lɣerba d lɣerba quand même. Llan wigad meḥsub atnin dagi bien et tout, sɛan, gerrzen iman-nsen et tout, sɛan kullec quoi. Mais s-tiniḍ ma truḥeḍ ɣer tmurt-agi, Allah ma sɛiɣ lweqt, axaṭer daɣen tamurt-agi, mi tkecmeḍ di le rythme-agi n dayen, ad tuɣaleḍ aksum, ad tuɣaleḍ. Voilà. Donc, alamma tufiḍ-d iman-ik d amɣar, l'hôpital, umbeɛd tenṭel taddart-nwen akken ṭṭlen. Voilà. Sɛasinin ur iruḥ zik, way, fell-as yeɛfu Rebbi. Tidet, aṭas i tsum lɣerba-agi teswaḥt, ɛawed nettarra-yas lexbar. Akken i s-qqaren, aɛdaw n urgaz d tamara, ma ur tufiḍ ara, voilà. Mi nekkini, nekk d ayen nniḍen, mačči d tamsalt kan n weɣrum. Weɣrum. Yella wallaɣ daɣen, yella, voilà. Ad ttmektiɣ, tettiliḍ dihin, tettiliḍ dagi. Acu kan ussan-nni tettawiḍ ar dihin ttɛeddin am lebraq, waqila, ur ttɛeṭṭilen ara. Ayen k-yehwan teqqimeḍ dihin, ad teqqimeḍ lqern. Ad teqqimeḍ lqern. Ad yekfu. Alors, tecniḍ ɣef taddart, ulamma akken nsell-ak-agi tecniḍ ɣef taddart, ulamma taddart, tidet tecbeḥ, s leɛwayed-is, s yimezdaɣ-is, tecniḍ taddart anda tesmektaḍ-d akka kra n temsal ɣef taddart, gar wayen yelhan d wayen ixuṣṣen, belli mačči d taddart i diri, d nekkni i diri, finalement. Heureusement, bah oui, taddart d taddart, surtout tura tudrin akk lli meḥsub uɣalent akk, bnan akk medden, beddel la situation n tudrin ass-agi. Acu kan, iruḥ-as wayen akken akk, akken i ɛzizen, voilà, son contenu. Voilà, axaṭer en fin de compte, mačči d tamsalt n leḥyuḍ neɣ iberdan. Ar wumi tiqad iḍarren-iw, ɣeẓ kan iḥellaḍ ɣef ikni. Ɣeẓ iḥellaḍ dayni. Ɣeẓ iḥellaḍ dayni, ar wumi tiqad iḍarren-iw. Ar wumi tiqad iḍarren. Tiqad ya ḥesra, acḥal i yesla awal-agi. Tiqad, finalement, mi ara testeḥmuḍ akkenni, d izwiɣen, si lḥamu. Akka. Ad tafeḍ iḍarren-ik uɣalen ttenqiren seg. Exactement, tiqad. Voilà, ɣeẓ kan iḥellaḍ dayni, tefka twenza-k. Mais voilà, donc, winna c'est un constat ɣef taddart, ɣef taddart n Leqbayel, amek tella zik, amek tuɣal, daɣen, ahat fkiɣ-d kra, meḥsub, n wayen i ilaqen ahat ad t-ixdem bnadem bac akkenni ad tgerrez tudert di taddart. Xaṭer taddart d ayen kan i nesɛa nettuɣal ɣur-s, ma yili bnadem, niɣ akka. Donc, taddart, leqrar-nneɣ d winna kan. Voilà, taddart ilaq ad tt-nḥader, ilaq ad tt, ur nezmir ara ad nkellex s taddart. Voilà. Ilaq imezwura-nneɣ, xas akken i di lḥif i llan et tout, meɛna quand même, ddren di taddart, ufan, rran tilisa, rran iberdan i kullec. Voilà. Ass-agi xas imdanen sɛan, imdanen ɣran et tout, mais on n'arrive pas à vivre ensemble, akken i s-qqaren. Voilà, c'est ça. Voilà, kul yiwen yettidir weḥd-s. Nerra taddart d tamdint, voilà. Voilà. Nerra tamdint di taddart. Voilà, ini-as, Nga tamdint di taddart. Un très bel hommage terriḍ i tmurt n Leqbayel tikkelt-agi s lekmal-is, d abrid kan i s-tsemmaḍ. Une très belle carte postale, je dirais, hein, c'est, dinna l'image s'impose, hein, xaṭer yal taddart, yal tiɣilt, tesneṭqeḍ-tt-id s wid i tt-ibnan, s wid i tt-issulin, hein. Bah oui, c'est tajmilt, tajmilt i tmurt n Leqbayel. Tamurt n Leqbayel ḥemmleɣ nekkini, tinna ad ttwaliɣ, tinna bɣiɣ ad tili, tinna nettargu irkelli di les années-nni irkelli. Voilà, donc, tamurt n Leqbayel yettnaɣen, tamurt n Leqbayel yukin, yatben, tamurt n Leqbayel yebɣan ad taẓ ar zdat, ad tbeddel liḥala. Voilà, ainsi de suite, voilà, donc, rriɣ-as tajmilt, tuklal tajmilt-agi. Skud leḥḥuɣ di tudrin neɣ di tmurt n Leqbayel, ttɛeddiɣ-d ɣef kra tudrin anda ahat llan wigad ixedmen aṭas i yidles-nneɣ, neɣ i tedyant-nneɣ, neɣ i, voilà, donc ɛeddaɣ-d, rriɣ-asen akk, tesmektaḍ-ten-id irkelli, tajmilt, voilà, yiwen yiwen, bien que llan wiyaḍ, bien sûr, mais refdeɣ-d kan abruy, alors, Lḥedd n Buɣni, akka, akka. Axaṭer Lḥedd n Buɣni, Tiɣza Umecras, ah, win izewwel beɛla uqam nezwar deg. Lḥedd n Buɣni, Tiɣza Umecras, tcerreg-aɣ-d tiniri akken kan bdan afras, ffɣeɣ-d ɣer tizi, teffeɣ-d leɛnaya-s, i Ḥmed Umerri amek i tga tarwa-s. Très beau, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Après truḥeḍ, tkemmleḍ, tezziḍ, tdewreḍ. Tameddit tfuk, iḍ ad d-yettḥellis, ɣer At Dwala. Deg At Dwala, kul yiwen deg uxxam-is. Tesmektaḍ-aɣ-d Mulud Ferɛun, mmi-s ugellil, akal d idammen. Tesmektaḍ-d Faḍma, ur tt-tezgil taqsiṭ-is yeddren. Ṭawes seg Yiɣil d lmuhub-nsen. Ayat Uskil, Ɛellic Sigwen. Racid Ɛellic. Voilà, Racid Ɛellic, ad fell-as yeɛfu yerḥem. Très belle chanson, kul taddart tesmektaḍ-d imawlan-is, ah. Eh ben oui, ilaq ara U tessneḍ tamurt n Leqbayel, ah? Tessneḍ bien la géographie, ah? I, nekkini n dinna. D tafellaḥt-ik. Dagi ssneɣ. Dagi ssneɣ. Ad nuɣal nesla-d ɣef lakul, ad d-nemmeslay fell-as ticki, mbeɛd mi ara d-nesla ubruy si tezlit D abrid kan. D abrid kan. Live, yecbeḥ s waṭas, di lebɣi-nwen. D tirza ɣer tmurt n Leqbayel, akken i tt-yebɣa Zedek Mulud. Nekkini d afellaḥ, kkreɣ ṣṣbeḥ, kerzeɣ akal-iw. Nekkini d afellaḥ, kkreɣ ṣṣbeḥ, ẓriɣ d akal-iw. Bubbeɣ azaglu s ṣṣeḥ, teṣreh si teqreḥ, ṣṣbeḥ d uḍerf-iw. Ṣṣbeḥ d uḍerf-iw, xas d ameddaḥ, xḍiɣ-as i ccḍeḥ, mačči d ccɣel-iw. Xas d ameddaḥ, ǧǧiɣ-as n ccḍeḥ, mačči d ccɣel-iw. Mačči d ccɣel-iw a tin d-yuɣen. Ayen izedɣen alɣiw d ayen akk nniḍen, a tin yebɣa wul-iw ayen ad ittekksen. Attan tedyant-iw a wid d-isellen, a tin yebɣa wul-iw ayen ad ittekksen. Attan tedyant-iw a wid d-isellen, a Tizi Wezzu, a Tizi Lili. Ay ifer n wuzzu ɛzizen fell-i, a nekk yid-m ara nru, a tin ur neẓri. Yiwwas ad nerzu, ad nxebbel kulci, A lqahwa n wasif, lqahwa lḥemmam. Anida ay asif, anida ay aman, anida-t lexrif, ur teǧǧi ɛeryan. Anida-t nnif, anida-t laman, lɛecc kkseɣ-it timiɛraf din kan. Taṣennart d lfuci d ṣṣyada iselman, taḥmamt aɛedni ɣer tala n wunan. Ay iɣil aɛisi akal aberkan, asif n At Ɛisi ar iṛeḥḥalen, camlal camlali ar iḥesnawen, taxuxt s At Yanni neɣ s Iwaḍiyen, s At Wasif ihi neɣ s At Yiraten. Lḥedd n Buɣni tiɣezz umecras. Cergeɣ-d tiniri akken bdan afras. Ffɣeɣ-d ɣer tizi, teffeɣ-d leɛnaya-s. Ḥmed Umerri amek tga tarwa-s. Bubbeɣ tigejda a tala n yilef. Kkiɣ-d Ɛemrawa abrid d asḥissef. Ma n jeddi d baba amek ad as-nanef? Win yebɣan yebɣa, wayeḍ ad iḍerref. Ccbaḥa n udfel, adrar n Ǧerǧer, tamurt n Leqbayel, tislit n wanẓar. Tizegzew temlel, falen-d leɛwanṣer, yal targa tenfel, yesrugmut iɣẓer. Abrid ad tekkeɣ seg win i yeɣran, tawwurt ad tt-dehmeɣ. Abrid ad Tanemmirt i Mulud Zeddak ɣef tirza-agi icebḥen aṭas ɣer tmurt n Leqbayel. Ur ẓriɣ ma theggaḍ taɣect-agi di temlilit-agi. Ad tt-id-tecnuḍ. Mebla ccek tella di temlilit. Oui, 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 ad tili, ad tili. Ad tili ar taggara. Ar taggara, ad teǧǧeḍ. Aṭas n tezlatin i yellan, malheureusement, ur ɣ-yettunefk ara lweqt akken ad d-nemmeslay akk fell-asent. Une belle chanson d'amour, teɛǧeb-iyi s waṭas, tenniḍ-as tin akken. Ah, tin akken ibubben ayen ur bubben wiyaḍ. Ur ibubb yiwen. Voilà, ayen ur ibubb yiwen. Voilà. Ur teɛtiq yerna. Ur teɛtiq. Ur teɛtiq, lmeɛna-s ur tsellek. Ur tsellek, non? C'est pas dans ce sens? Meẓẓiyet, quoi. Ah, d'accord. Voilà, tettawiḍ-d imeslayen vraiment ur nessin ara, ah. Voilà, tin akken ay isellen i wayen akk i s-d-qqaren. Ur tenṭiq. Ur tenṭiq, voilà. Tin akken ur fhimen wara tt-ifehmen siwa rfiq, asmi akken i mlalen, asmi akken i mlalen wulawen, ggullen asmi akken i mlalen wulawen i ggullen, ur nefriq. Ur nefriq. Voilà, très belle poésie, tanemmirt tameqqrant i Zeddak Mulud. Ad tt-nextem s lakul. Lakul yeḥfan, akken i s-yenna Lwennas, tecniḍ ɣef uɣerbaz, ɣef lakul tmurt, d tamawt nniḍen ɣer lakul n tmurt-nneɣ, tmurt n Lezzayer. Eh ben oui, iferzizwes, tsemmaḍ d'ailleurs i taɣect, iferzizwes, c'est une plante aussi, d taḥcict, neɣ akka? C'est une plante, oui. Iferzizwa. C'est une plante, dawret fell-as tzizwa. Voilà, donc lakul n Lezzayer mačči kan tura, mačči armi d tizlit-agi, meḥsub si zik aṭas n wigad yeɛni teɛna temsalt, meḥsub qqaren-d belli lakul n Lezzayer iqers, donc simid ziyada, voilà. Mačči d ajdid, voilà, donc nekk ɣef akken walaɣ, le domaine de l'éducation, icebbi Rebbi, ilaq-as ad s-nefk azal ameqqran, ilaq lsisan nniḍen ara axaṭer c'est des générations entières ad d-iffɣen. Ma yelha lakul, ad ilhu ugdud. Ma diri-t lakul, ad ixṣer ugdud. Voilà, donc icebbi Rebbi, lakul ilaq ad s-kkren akken ilaq, voilà. Donc, bla ma nekcem di les détails-nni yakk imecṭaḥ. Donc, en tout cas, timsal-agi irkelli i d-refdeḍ di l'album-agi, di tesfift-agi, win, voilà, i wid mazal ur slin ara, ur ẓriɣ ara yewjed dagi neɣ ur yewjid ara l'album. Anida dagi? Ah, wa dagi, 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 Dagi ṣṣeḥḥa d lehna, ulac akk tura, kfan Leqbayel ixeddmen. Ouais, c'est triste. Ixeddmen. Donc, di tmurt, i wid yebɣan ad as-slen, ad t-id-awin si tmurt. Di tmurt daɣen, mačči aṭas i mazal. Même di tmurt tura, ma tkemmel akkagi, d tamsalt n lweqt, c'est une question de temps. A tagi tcenni taggara, j'espère mačči d taggara quand même, hein. Voilà. Hein? Taggara, ayen d-iteddun, amek ur s-tezmireḍ, neɣ amek akken i kullec, ayen d-iteddun, ẓriɣ ur s-tezmireḍ. Ẓriɣ ur s-tezmireḍ ara. Kullec yesɛa taggara, kullec ikeffu, ur tezmireḍ ara, tzemreḍ ad tḥebseḍ tikwal lweqt. Donc, ass-agi di Fransa, ulac tura yakulli un éditeur neɣ un producteur de CD neɣ de chansons kabyles, quoi. Ulac, negren. Di tmurt, mačči aṭas i mazal, même di tmurt tura d amentuda kan, ttmentudan. Donc, nessaram ad tbeddel tegnit ɣef tẓuri, ɣef inaẓuren, axaṭer neḥwaǧ-iken, neḥwaǧ-iken akken s-yenna Monsieur Menguellet, kul amek itran, skud igenni, skud igenni, voilà. Skud igenni iḥwaǧ itran, akken yella wawal-agi. Imdanen ḥwaǧen afennan. Nessaram ad tbeddel teswiɛt fell-awen, imi neḥwaǧ-iken wakken ad ɣ-tellim allen, ad tellim iberdan, c'est le rôle aussi de l'artiste, ass-agi nessaram ad tbeddel teswiɛt fell-awen s wayen yelhan. Ad k-iniɣ tanemmirt i Lmulud, aṭas i ilaq ad d-nini, yar lweqt i ɣeṣbeɣ, nessaram ad k-nemlil di tedwilin nniḍen, ad k-nemlil ladɣa ass lḥedd-agi di lehna ɣef 3:30, ihi dagi di Lpari, le Café de la Danse, akka. Akka, donc, tanemmirt-im, a Ǧahida. S lferḥ d ameqqran. Voilà. Ssarameɣ ad d-tuɣaleḍ, mačči kan ad tɛeddi tmeɣra wala ccek. Ẓriɣ ara, ad nwali, ad nwali liḥala acu yellan, après ad nwali ma d-nuɣal neɣ ala. Nuɣal neɣ di lehna, di lehna. Neɣ nerwel. Mi ad d-nuɣal s lferḥ d ameqqran. Contraire, txeddmeḍ yiwen n ccɣel igerrez mliḥ, mliḥ. Voilà. Ssarameɣ tadwilt-agi-inem ad ternu ad tecceɛceɛ. Nniɣ akka, ad tgerrzeḍ akk lḥeṭṭa-agi n dagi irkelli. Lḥeṭṭa-agi s neqqim i wass. Ad nbeddel ifutayen. Ḥaǧa tani bedda ɣas. Voilà, donc ssarameɣ tameɣra-agi ad tgerrez. Ad d-zziɣ ɣer tmeɣra dayen, am ṭixra. Voilà, ṭixra iruḥ ɣer tmeɣra. Donc, tameɣra-agi ssarameɣ ad tɛeddi akken igerrez. Wigad ad d-yasen, ssarameɣ ur ttendemmayen ara, ad ferḥen, ad awin aktayen deg wallaɣ-nsen. Voilà, ca ad d-iniɣ. Skud nella, taqbaylit mazal ad tili. S teɣzi n leɛmer-ik, s teɣzi n leɛmer-ik, kra n win ixeddmen i teqbaylit. Tanemmirt-nwen imi ɣ-d-trafqem, a wen-iniɣ taggara n ddurt igerrzen. Tanemmirt i Ɛisa ar usufeɣ n tedwilt, ad d-nuɣal ma nedder ass n letnayen, s yir imir, qqimet di lehna.